Nyang seumeubeuet aneuk Abu Keumala. Almarhum Abu Keumala ureueng Panton Labu nyang geubeuet di Keumala jameun. Nyang neukalon bak gamba-gamba ulama ituléh Teungku Syahbuddin Syah. Rupanya geujok keu kitab saboh, nyoe kitab nyang geutuléh lé Abu Keumala. Lôn tuan woe lôn muka teuk, lôn kalon teuk nyoe ceurita nyang lôn peugah nyoe ata lam kitab Abu Keumala. Nyang meunyoe lam kitab Abu Keumala rayeuk ju peugah kitab lagèe map, nyan na gamba-gamba silop lom inan. Geupeugah gamba-gamba silop lom, silop Nabi Muhammad. Gambaran silop Nabi Muhammad meunyoe neueu teungku saban lagèe pintoe geureubang meuseujid meunan, agak tincu ujong meunoe. Atawa ngat mangat neukalon lom, neukalon bak tupi ureueng sôk nyang putéh-putéh, ureueng sôk tupi putéh nyang Sirul Muhtadin, kan? Watèe keunan gamba nyang meutuléh ijo, kan? Bak ateueh ulèe nyoe, nyang meutuléh ijo nyan, nyan keuh gambaran replika gamba silop Nabi Muhammad. Pakon tapeuduek bak ulèe lé geutanyoe? Rupanya manusia nyoe, bak manusia nyoe nyang geukheun aras ra'sun. Di ra'sun kepala. Makna ra'sun kepala, kepala nyan aras. Aras nyan teumpat nyang tinggi. Nyang keujeuet bak manusia teumpat tinggi bak nyoe ulèe. Nyang keujeuet peuduek bak ulèe. Nah, maka ureueng agam-agam geusôk tupi nyang na gamba nyan, nyan silop Nabi Muhammad bak ulèe tanyoe. Maka wajar that-that nyoe taperingati Maulid. Dub silop Nabi geupeumulia lé Allah. Nyang keudroe kon lahé Nabi mantong payah tapeugah khauri, payah tapeugah khauri laén deungon teuk, iteng lé gob peue khauri memperingati silop Nabi Muhammad. Jadi, peue alasan geutanyoe bid'ah maulud, hanjeuet maulud dan sebagainya. Dumnan Allah geupeumulia. Peue lom geupeumulia lé Allah, surban Nabi geupeumulia. Darah. Darah nyan najis. Meunyoe ceubiet darah lheueh tatueng ie seumayang, ceubiet darah seudikit, darah seudikit na, nah bateue seumayang. Najis. Huköm peubloe darah hanjeuet. Tapi di saat sidroe ureueng mudarat lagèe lam rumoh sakét, ureueng lam rumoh sakét mudarat memerlukan darah. Dan udah dayah nyan cit ka wajéb peubloe untuk menyelamatkan ureueng laén. Nyoe pernah lôn tuan tanyong bak Abi Ja'far Lhok Nibong. Abi Ja'far na seumeubeuet-seumeubeuet bak galon nyan kan? Bak galon na seumeubeuet, meunyoe kon teuk ngon dayang laén. Teuka lôn tuan tanyong. Rupanya dipeugah lé Abi Ja'far, meunyoe ka peureulèe darah keu gob, nyan cit ka wajéb tapeubloe lom untuk menyelamatkan nyawa ureueng laén. Nyan ka iteubiet surah laén. Tapi darah nyan najis. Nabi Muhammad, darah Nabi Muhammad hana najis. Darah Nabi hana najis. Bak saboh uroe Nabi tanyoe geubeukam. Watèe geubeukam geucok darah geupasoe lam kaca, meunyoe basa tanyoe lagèe. Maka Nabi beukam, na sunat tabeukam. Keupeue tabeukam? Supaya bèk keunong darah tinggi. Na ureueng ladôm bak ulèe geubeukam. Jinoe uroe nyoe cit neukalon watèe ék darah tinggi reubah stroke. Maka uroe nyoe rata-rata ho nyang tajak rata gampông ureueng keunong stroke. Darah ék tinggi that. Jameun hantom tadeungoe stroke nyan. Pakon jameun hantom stroke? Ureueng awai sabe-sabe ceubiet darah. Geubeudôh geujak u blang, nyoe uroe jih blang inoe luwah di Keunirè. Watèe geujak u blang geulôb lam paya ikab lé lintah. Lintah nyan ipiep darah. Maka uroe nyoe na terapi lintah. Bèk tajak u Medan terapi lintah, ureueng nyang seuring sakét ulèe, ikreh ulèe, icok lintah, ipeuduek bak ulèe. Ladôm bak muka, ladôm bak rueng ipeuduek lintah, ipiep darah lé lintah, watèe ka troh lintah, bup rhot. Tanyong bak ureueng nyan beurapa? 300.000, Pak. 300 ribèe ikab lé lintah di Medan. Pak tanyoe diikab lé lintah, bup rot lintah, tatanyong bak lintah, "Berapa?" Itu lintah gratis, Pak. Besok balik lagi. Jameun ureueng geujak u blang gohlom na peugawée neugri. Ureueng gohlom keureuja bak kantô, gohlom keureuja bak toko jameun. Buet cit jak u blang geutanyoe ureueng Aceh. Ikab lé lintah sabé. Hana ikab lé lintah, ikab lé pacat. Uroe nyoe pacat ngon lintah nyan hana lé. Lintah uroe nyoe tinggai lintah darat, hana lé lintah ie. Lintah darat kan darah mantong ipiep péng-péng iuet. Jameun hana ikab lé lintah, hana ikab lé pacat, tawoe rumoh ikab lé jamok. Jamok nyan darah kuto ipiep bak tanyoe. Nyan hikmah trok bak geupeugöt jamok lé Allah. Tapeugöt keulumbu bèk ikab lé jamok, taéh bak kasô na pijét. Ikab lé pijét. Meunyoe meunan sabé-sabé kureueng darah, darah kureueng, kureueng lé darah. Tabeudôh tajép lé tambah lé darah, kureueng lé darah bagi-bagi. Uroe nyoe hana lé. Peunyakét nyang paleng le bak ureueng agam peue bak ureueng inong? Bak ureueng inong. Ureueng inong le that peunyakét. Geupeugöt lé Allah Taala rupanya geupeugöt haid. Geupeugöt menstruasi, haid. Teubiet darah haid. Na nyang model siuroe iteubiet, na nyang model 3 uroe, na nyang model 7, na nyang model 15 uroe iteubiet darah haid. Aci watèe iteubiet darah haid nyan meunyoe droeneuh nyang 15 uroe lakèe meu'ah, meusti 15 uroe iteubiet darah haid. Dari uroe phôn iteubiet darah, neucok darah neupeusampat. Neupasoe lam gayong, neukeubah sampoe 15 uroe, neu-eu teuk dubna le darah kuto nyang iteubiet nyan. Meucak darah beuboh u nyan. Darah kuto. Maka seuring-seuring hé, maka sijibit hé, sabe jameun sehat. Watèe lheueh meuhé, abéh hé, watèe ka nanoe-nanoe keumangat badan-badan bui kan? Abang bukan yang lain. Beudôh ureueng lawét nyoe jép ubat. Bèk lé teubiet hé. Neubayang teuh, darah kuto nyan meutumpôk lam tuboh meubé-bé boh u nyan. Maka ureueng inong tumbon. Watèe lheueh tumbon muraya teuh. Beudôh meusibok teuh olahraga, ka jak bak fitness. Geuboh beudak hana pré bak muka, muka itam seudong. Gara-gara darah ka ipeuék. Nya, rupanya hikmah Allah peue nyang ka geupeugöt. Nya, na hikmah. Saban lagèe ujeuen malam nyoe. Sitoh ujeuen bunoe cukôp lebat, han jeuet jalan. Dua boh galon payah lôn tiup. Dong dong bak galon han jeuet jak, teuga that ujeuen. Tapi trok keunan tanyoe pih teuga mantong ujeuen. Rupanya na hikmah peugah lé Allah. Sangkira hana ujeuen malam nyoe mungken ureueng kôb jai meugintai-gintai meublôh-blôh linggai. Gara-gara ujeuen hana that ramé tu. Bukai lé, manok nyoe ureueng ka thé. Ilôn sinyak woe mandum nyoe mantong tinggai jih. Teutap lôn beuhaba. Meusti ék geudeungoe. Mam nyoe jak woe mandum nyan nyang hana ilak bak beuhaba beutôi nyan. Kami dan deungoe bak saboh uroe nyang keujeuet geubeukam, Nabi geubeukam, geupeuteubiet darah geucok geupasoe lam kaca, lam plôk. Geuhôi sidroe ureueng hai keunoe neujak lé siat. Geukheun lé Nabi bak ureueng nyan, "Neutulông sigoe darah nyoe neucok neusom. Neusom darah nyoe bèk na ureueng kalon." Geubeudôh ureueng nyan geucok darah nyan geuba plueng. Geuba plueng darah nyan, geujak som darah nyan, geupeuplueng keunoe, geupeuplueng keudeh. Teungoh geupeuplueng-peuplueng, teuingat geuh. Ingat geuh lé ureueng nyan. Nabi pernah neukheun, bila darah sidroe ureueng meujampu, Meujampu darah lôn ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka. Neukheun lé Nabi, meunyoe meujampu darah lôn ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka, nyan hareuem daripada apui nuraka, nyan hareuem daripada apui nuraka. Ureuëng nyan darah Nabi ka na bak jaroe. Ingat gata Nabi kheun nyan. Meunyoe meujampu darah Nabi ngon darah sidroe ureuëng hareuem daripada apui nuraka, darah Nabi ka na bak jaroe gobnyan. Supaya meujampu ngon darah gobnyan. Kiban cara? Ci neuseubuti dah. Geujieb. Geubeudôh ureuëng nyan geucok geujieb. Oh, geujieb. Ah, geujieb. Geujieb darah Nabi. Abéh geujieb geucok plôk geuboh. Geubeudôh ureuëng nyan geugisa bak Nabi. Geutanyong lé Nabi bak ureuëng nyan, "Ka lheueh neusöm darah lôn?" "Ka." "Na ureuëng kalon?" "Hana." "Aman?" Geutanyong lé Nabi, "Pat neusöm?" Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Lam pruet lôn." "Peue neupeugét?" "Lôn jieb, ya Rasul." "Keupeue neujieb?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Droeneuh peureunah neupeugah, ya Rasul, bila darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka. Meunyoe meunan darah droeneuh, ya Rasul, ka meujampu ngon darah lôn, mai lôn kiban, ya Rasul?" Beutôi Nabi, lagée nyan. "Kiban lagée nyan, ya Rasul?" "Nyan keuh mulai saát nyoe, mulai detik nyoe, gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka." Trok bak darah geupeumulia. Bék sampai droeneuh mi tu woe rumoh lakoe teubiet darah, ya jieb darah lakoe. Meunyoe lakoe teuh lam syeuruga ka jeuet, nyoe lam nuraka teupang nyan neutem droeneuh. Mubuet laju. Dan karena Allah geupeumulia Nabi, geupeumulia teuk silop, geupeumulia darah, teumasok geupeumulia uroe lahé. Rupanya meunoe udeb tanyoe. Meunyoe ka geupeumulia sipeue-peue lé Allah, barang nyang meusangkot keunan mulia laju. Contoh, kulét leumo na mulia? Kulét leumo na mulia? Hana, kulét leumo pane mulia. Lheueh tacaéng leumo talhat bak pageue meunyoe kon jipajoh lé asèe baplueng lé meuruwa. Quran na mulia? Mulia. Tapi cicok kulét leumo nyan rhah beugleh adèe beutôi. Peugöt keu lapék Quran. Keu kulét Quran peugöt. Ban ka tapeugöt keu kulét Quran, poh 4 malam ureuëng ibeuet, poh 5 beurangkajan ibeudôh teungoh malam, icok Quran lé ureuëng. Watèe ibuka Quran, ikheun, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah." Icôm Quran. Ban icôm Quran, meucôm kulét, pakon meucôm kulét leumo? Imeungon ngon Quran. Tapi cicok kulét leumo rhah beugleh adèe beutôi ikat keu tambo lhat i meulasah. Siteungoh 4 malam ipoh lé ureuëng. Ibeudôh aneuk miet muda isikat kayèe hai teumeung ngon gob peunyampoh jadèe. Siteungoh 4, bum, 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 ipèk. Sangkira jih ipeugah haba kulét leumo, itanyong lé kulét leumo, "Bang, keupeue neupoh lôn teungoh 4?" Geuseuôt lé ureuëng poh, "Sawo hai limpa." "Man pakon sawo neupoh lôn?" Geuseuôt lé ureuëng poh, "Kamoe ngon tambo ma keuh. Aci kamoe ngon Quran ka kucôm keuh." Ha, peue artinya? Peue artinya? Artinya dalam udeb nyoe meungon beugöt. Maka meungon nyan harus piléh-piléh, hanjeuet meungon barangkasoe. Meunyoe salah-salah ngon reuloh teuh. Ikheun lé aneuk dara nyang na di Keunirè, "Alah, Pak Ustaz, berkawan itu kan jangan pandang-pandang bulu, Pak Ustaz." Betul, Dek. Berkawan jangan pandang bulu, tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Itu monyet. Ci neukalon teuk ureueng ngon bak TikTok. Soe neumeungon? I teungku geumeungon, sabe-sabe teungku geupeugah-peugah huköm. Nyang paléh, sabe-sabe paléh meungon. Nyang peureute peugah dajeue, sabe-sabe peugah dajeue. Nyang teumeunak, sabe-sabe teumeunak. Meunurot ngon. Na taneu ureueng meunoe droeneuh. Sidroe ureueng tameureumpok gob, hai sigom bak jaroe gobnyan, icom, ibalek-balek jaroe. Ibalek, ibalek-balek jaroe. Na taneu ureueng nyan. Soe? Soe? Ulama. Ulama. Ayah di Calu, Abu Manan Blang Jruen, Abi Jafar Lhok Nibong, Abu Kuta Krueng, nyang peuté nyan Abu Mudi. Keu sigom jaroe lôn icom balek-balek. Na hawa tingkah na arok keu lagèe nyan dicom jaroe gob. Arok geuh hawa that lagèe nyan. Hana payah beuet. Hana payah beuet. Kiban cara cit ngon ureueng nyan. Ngon ureueng nyan deungon. Meusti lagèe bak tanyoe almarhum Abu Langkawi. Ci meunan ngon ureueng nyan. Cara jih meunoe, jak beutoe ngon nyan. Beumupok bahô jak. Beumupok bahô jak. Beumupok bahô jak. Jaroe tanyoe, culok lam geutiek nyan. Jaroe tanyoe lam geutiek nyan. Jaroe tanyoe hai jak. Lam geutiek nyan. Hai teungoh ba ju. Jak ju dua ju, bèk peuleueh-peuleueh. Itajoe ureueng that ramé, iteugom di jaroe Abu Icot. Ibalek-balek, man jaroe nyoe lagèe dia, 20 droe ureueng umat jaroe, ibalek-balek jaroe Abu. Tujoh droe keunan nyang silap lam gawa. Teungoh iteugom jaroe Abu, iteugom jaroe tanyoe, ibalek icong jih. Itanyoe takheun ladé kan, ka eu deungoe cirek, ha. Pakon roh icong jaroe tanyoe, tameungon ngon nyan. Meungon ngon ureueng meukat minyeuk wangi, hana payah bloe waréh. Na peureulèe beuwangi cuboh, meungon ngon ureueng meukat minyeuk wangi. Jak, dudoe lé bak keudè jih, cok lé nyan, mangat bah. Cilek lé. Lhèe goe cilek-cilek, ka wangi, hana payah bloe. Tapi meunyoe tameungon ngon ureueng bengkel, lakèe meu'ah. Tameungon ngon ureueng bengkel, hana payah bongkar meusén, teukawoe seulendé bak rueng buoe. Meunyoe meunan nyan, neukalon udép nyoe lagèe. Nyang keujeuet kan, meunyoe tapeubuet buet gèt, bantu buet gèt, nyan roh keumeundu. Roh dia mandum. Man a'ana ala ta'ah, fahuwa syarikul lah. Ureueng nyang tulông gob bak buet taat, ureueng nyan syarikat. Roh dia. Nyoe dakwah malam nyoe, peue lôn mantong dakwah kon. Mandum deungoe teudakwah malam nyoe. Hana sé tajak buet sidroe teuh. Ilôn meusi lôn dakwah malam nyoe. Lôn sidroe keudakwah, hana ureueng deungoe, hana sé. Neujak droeneuh ureueng deungoe ka ramé, hana awak son, hana sé. Ilhab awak son, ipeulon meusén jak woe, jak deh. Hana sé awak son, meusi awak son na, hana kujak lôn, nyan pih hana sé. Hana sé teudakwah malam nyoe, hana polisi. Hana sé teudakwah malam nyoe, hana Kapolsek. Meusi dia kan un, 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 mo Khadijah. Geutanyong lé Nabi, "Khadijah, pakon kamoe?" Geujaweueb lé Khadijah, "Kiban han lôn mo, ya Rasul, hareuta lôn ka abéh mandum." Bak watèe, bak watèe, bak watèe geukheun hareuta mandum, meugeumong ateueh Nabi. Leubeh raya Nabi mo lé Khadijah. Geubalah tanyong lé Khadijah, "Pakon neumo droe-droe, ya Rasul?" Geujaweueb lé Nabi, "Nyang peuabéh hareuta gata lôn. Lôn tukang peuabéh hareuta gata." Geuseuôt lé Khadijah, "Oh, kon nyan masalah lôn mo, ya Rasul. Puta cit hana lôn teupeue bantu lé keu droeneuh. Puta lom kujok keu droeneuh, ya Rasul, ngat neuba agama. Hana sapeue na lé, ya Rasul. Teuma sipeue lôn lakée bak droeneuh, ya Rasul, puta Khadijah. Meunyoe meuninggai lôn, ya Rasul, dakwah droeneuh ka lom seuleusai. Na lueng neuneuk lingkeue, hana tutu neuneuk jak bak radeh, neucungke manyét lôn. Neusuet lôn lam tanoh, neupeusapat tuleueng lôn, neupeugét lôn keu tutu, neugila ateueh lôn, ya Rasulullah, demi peujuangan droe." Meukra geumoe Nabi. Nyan ban peujuangan Siti Khadijah, sahabat Nabi, bantu harta-harta, berhasil dakwah Nabi. Maka pakon berhasil dakwah malam nyoe, ureueng nyoe tem jok-jok pai. Sangkira na ureueng lagée masa Khadijah jameun, ipeugah bak lôn, "Teungku, droeneuh jak dakwah ju bék lakée-lakée péng bak awak dakwah. Lôn bayeue moto kubloe, bajée kubloe, minyeuk neupeugah na lôn bak galon, lôn bayeue, hana kulakée ongkoh bak droeneuh. Adak hana neujok amplop, amplop, amplop neujok droeneuh." Mak bah hana ureueng kheun meunan, nyan sakét. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan jeuet ureueng bantu dakwah, dakwah. Ureueng bantu buet gét, gobnyan gét. "Man a'ana ala maksiat, fahuwa syarikul lah." Sebaliknya, ureueng nyang tulông bak buet maksiat, maksiat. Na deungoe nyoe? Ureueng tulông maksiat, maksiat. Uroe nyoe judi online merajalela. Jameun ureueng keunirée geumeujudi lakée meu'ah, ureueng tuha-tuha awai jameun na geumeujudi, pat gampông nyang hana judi, na judi jameun, tapi hana duek judi lawét nyoe. Judi jameun geumeusom, bék ieu lé gob, bék iteupeue lé aneuk, bék iteupeue lé peurumoh geuh geumeujudi. Beudôh jak meusom, cara meujudi jameun ôn trup sagai ngon péng, puta péng, kring, khum, tôp. Tông sin, tông sin, dua macam jameun. Nyan tông ngon sin, sén sat, hana kheun. Watée ka abéh mandum, barô nyan, nyang terakhir, wassalam, kawoe. Nyang ka abéh péng. Ureueng meujudi, iteupeue lé peurumoh malée, malée that-that nyan meujudi. Jameun, uroe nyoe hai mi meutuwah ka lé lam seupôt meujudi, lam peungeuh meugreb meujudi. Bak keudè, bak kafe uroe nyoe. Cocok ngon ibu nan kafe, kafe, kafe Islam saboh that. Duek bak keudè ramé-ramé sampoe poh 4 malam. Aneuk miet muda-muda uroe nyoe duek peuduek meja, HP saboh-saboh sapo. Troh keunan hana peugah haba sidroe pih, kusyok-kusyok that mandum, mandum ulèe meutikui laleng rateb mandum. Keureutam, keureutum, krang, kring, tam, tum, tam, tum, simalam beungoh. Sampoe suboh iwoe, iwoe suboh kon rumoh iwoe, ijak bak bank ilèe jak cék péng na itamong. Nyan kadang uroe nyoe. Peue lom uroe nyoe ka na pih kheun top up, beureupu-reupu na. Ha. Awaknyan meujudi. Buka, awaknyan meujudi nyang po keudè na pajoh péng judi peue hana? Rata jalan geupajoh péng judi, rupanya di po keudè geupeujok wifi. Udeb wifi meutamong lam keudè geuh. Aneuk nyan hujok lam peuduek sampéng. Rata meja peuduek cok, awaknyan ngat bèk habéh pakai, ngat bèk habéh baterai. Duek di nan simalam beungoh. Jieb kupi saboh espresso. Teuta-eu glah kupi ubé glah eumpeuen, boh ie meuruboh lam ceuntra jameun kan. Nyang kubinoe glah. Lhèe geuprèt dah kan. Nyoe meunyoe tajieb. Kali keupeuet. Hana. Tabuka plôk. Oke, ka keuneuk rupanya bibit keuneuk hana. Kép habéh. Tapi duek inan na 18 ribèe, lhèe geprek. Kabeh. Nyang habéh gura ipeuduek kupi panas sampai jeuet keu kupi dingin. Mugreb phon kupi nyan poh 3 malam hana habéh ngon kupi nyan. Lé dua nyoe, prom, prum, prom, prum. Peuduek cok-cok lom seudia nyan. Ho ureueng po keudè ka, ukeue bèk wifi ngon cok, neupeuduek bantai-bantai jih na. Nyan na sadar neuh, awaknyan meu'en judi bak keudè droeneuh, droeneuh tukang sediakan fasilitas. Bahwa syarikullah keu Nabi. Ureueng nyang bantu maksiet nyan meusyarikat. Ya, paling kurang sediakan teumpat. Nyang keujeuet lagèe bak mulod nyoe, kini kalon bak mulod. Neukheun lé sidroe ulama nan gobnyan Imam Syafi'i Yamani, ureueng nanggroe Yaman. Peue kheun nyan, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir Rasul, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wa syuhada'i wa salihin, wa yakunu fi jannatin na'im." Man jama'a li maulidin Nabi, soe mantong peusapat ureueng karena maulud Nabi, ikhwanan, peusapat saudara-saudara. Ya. Gadong khauri maulud, peusapat ureueng. Lagèe contoh buet panitia awak keulirèe malam nyoe, peusapat lé maulud, peugöt tenda. Wa hayya'a ta'aman, menyediakan makanan. Bi makanan. Watèe maulud keu meunan buet. Duek tapeugöt tenda-tenda, tahôi ureueng tabi makanan. Keu meunan buet kan? Maulud kan? Wa akhla makanan, dan menyediakan tempat. Peugöt tempat. Ka ureueng-ureueng peugöt tempat. Wa amala ihsanan, dan berbuat kebaikan. Meudike dan sebagainya di malam nyoe dakwah. Sehingga wa sara sababa li qiraati maulidir Rasul. Jeuet keu saboh seubab ka cerita tentang Rasul. Na ureueng peugah cerita Nabi. Nyoe ba'asahullahu yaumal qiyamah. Ureueng-ureueng nyang peugah nyoe mandum, nyang sediakan tempat, sediakan makanan, nyan mandum, nyan ba'asahullahu yaumal qiyamah. Geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, ma'as sadiqin, sapat ngon nabi na, nabi. Wasyuhada, geupeusapat ngon ureueng syahid. Wasalihin, geupeusapat ngon ureueng saleh-saleh. Wa yakunu fi jannatin na'im, tempat dalam syurga jannatun na'im. Ni ka roh ureueng peugah tempat pula. Maka bak maksiet lagèe nyan, duek bak kebaikan lagèe nyan. Meunyoe meunan bak maksiet, peuduek bangku-bangku, boh cok, boh lampu, ngat mangat iduek awaknyan meujudi, nyan rhot. Nyang keujeuet nyang na-na keudè kupi, nyang meulayeue malam singoh, rhot keudeh mandum nyang cok-cok. Kareuna JI, duek JI, di JI gak lé ku. Buku gak ada buku gak lé ku. Itanyoe kan, peunteng ureueng beuramé. Ureueng ramé mubloe na. Saboh kupi poh 4 malam jih ni minah-minah nak meuli duek ureueng laén ka 18 droe na. Pinah keudeh nyan, peue lôn wifi, wifi. Meunyoe memang raseuki tanyoe keunan ijak lé Allah. Citeh juga tanyoe kon ureueng beuyak meujudi bak keudè. Bloe TV ubé-bé tika balot manyét. Udeb bola malam, jisurak bola, ya Rabbi, ya Sayyidi. Tek Piala Dunia ni empat datang nyan malam. Drum band iba. Meja ipèh na nyang hanco meja. Ilu, wow, surak meudum, oh ma ya Allah. Ureueng di sampéng keudè nyan meunyoe keuneuk meulinggai, nyan keuneuk meulinggai ju. Malam nyan jicok. Hai keudua lé lam dunia, hai keudua lé keuneuk. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Meunyoe keu laén macam na ureueng koreksi keu dakwah, macam na bak TikTok na ureueng peugah nyan, bak jeuet dakwah nyoe keu ureueng nyoe, bèk peugah engkau, bèk peugah, kucek peugah maka. Jih, jih ka peuriksa lé, jih, raja tata jih, ci ku bereh. Asai ka peugah nyoe cit mandum ureueng koreksi nyoe. Nyoe pulang ka geupeugah nyoe, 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 jih dah jih peugah. Ata maksiat jih, lagèe na ureueng peugah, peue dakwah, maken tapeuduek dakwah, maken paléh ureueng, ka nyan kan? Nyan kan? Nyang ureueng peugah pun paléh. Pakon? Meunoe jawaban. Ipeugah ureueng maken tapeuduek dakwah, maken paléh ureueng. Sebenarnya kan maken tapeuduek dakwah, maken paléh. Dum tapeuduek dakwah, paléh ureueng. Meunyoe hana dakwah, si meutreue paléh. Hidup na dakwah, hana ubah ureueng. Teuma meuubah 100%, hana mungken. Nabi Muhammad buleuen langét, itreun u bumoe, teuplah dua lam sapai bajèe hidup. Abu Lahab teutap kheun hebat that sihé kah Muhammad. Ya Abu Lahab. Mandum nabi sajan geubuleuen itreun mantong sihé. Dum masa nabi nyang ieu nabi nyang meujeh lagèe ureueng. Ureueng nyoe hana ieu nabi, leubeh meutreue lam Abu Lahab. Nyang meunyoe ka peuék bak TikTok, ka preh komen tu. Jikheun peue nyang beutôi. Teuma di ureueng kheun nyang lucu, lé kheun nyan TikTok, TikTok gob. Kheun gob ikheun nyan. Oh, ipo TikTok kheun nyan beutôi. Idong meukeudukon droe kutan tan TikTok, ikam meunyoe keuneuk kheun keu lôn, bèk bak TikTok, u rumoh kajak, kujok seuseudeukah lom. Beubi bu. Cit teuh jak rumoh lôn, kajak kheun keu lôn seudeukah kubi, bu, bu kubi. Ka tanda muka ku tiga. Gèt akai ku. Keugah gèt akai ku, ku ureueng laén rumoh lôn. Kai lé, peue cerita bak Nabi lom. Bèk teuka peugah hana peugah cerita Nabi kah hana keudroe, bak TikTok koh-koh hai jadi. Ka, meunyoe meunan cit neukalon teuk, tapuwoe bak sot Nabi tanyoe mulia, rupanya karena mulia Nabi tanyoe geupeumulia silop, geupeumulia darah, geupeumulia macam-macam lé Allah. Trok bak nan Nabi geupeumulia. Nah. Nabi nyang peurtama geupeugah lé Allah peue Nabi, na teuingat? Peue Nabi Idris? Nabi Adam. Nabi phon geupeugah lé Allah Nabi Adam. Watèe geupeugah Nabi Allah Adam lam syeuruga, dua ngon Siti Hawa. Lam syeuruga. Meusi sangkira hana awaknyan dua lam syeuruga. Soe tinggai lam syeuruga? Lôn kheun Iblih. Meunyoe awaknyan dua hana, tinggai lôn kôb seunang. Rupanya imita secara kiban cara Adam ngon Hawa nyoe beuteubiet ngat tinggai lôn. Nyan, ureueng brok até lagèe nyan. Nyan Iblih. Beuteubiet gob ngat tinggai jih. Maka akai tanyoe lagèe nyan. Nyang keujeuet Iblih lagèe nyan jih. Beususah gob galak jih. Iblih watèe ka susah gob nyan seunang that Iblih. Na tom meu filem pocong. Bak TV filem pocong na tom meu. Ha. Filem pocong. Iji pocong nyan ijak teungoh-teungoh malam. Dia ka seupôt-seupôt, maté lampu, trok tu pocong. Watèe trok pocong bak rumoh gob, sini jalan keunoe. Itok-tok pintu. Beudôh po rumoh buka. Ban kalon hana ureueng. Soe? Soe? Soe lé? Teududoe hai beutôi na pintu. Teungoh geuduek itok-tok lom. Soe lé? Geubeudôh po rumoh buka lam pintu. Soe lé, lé, lé? Lah di situ. Bang keuneuk geuthai tok-tok di lom. Nyang kai pocong. Geukheun lé po rumoh. Nyoe sigoe teuk buka nyoe, hana nyoe angkat hai, nyoe kon nyoe, han buka lé. Aduh, umbek kami mayang apa bang mayang lu. Beudôh po rumoh na buka. Ban buka idong di pocong timang bak pintu. Nyan po rumoh pantai. Hana bloe. Puang buka. Hana bloe, hana bloe. Meunyoe hana pantang geupung. Nyang lôn po rumoh ka geumong. I pocong, i mo bikhe. Nyan keuh masa seunang that pocong. Nyang baru itu, nyan seunang that até pakon gob kai mo. Ikeuneuré na kai ureueng model nyan. Nah, ha, nyan ka nyan dalam até jadi keu pocong. Asai ka susah gob pukul seunang. Nyan akai ureueng, nyan akai Iblih nyan. Rupanya Iblih nyan imita seunang that ibu Nabi Adam beuteubiet u luwa syeuruga. Rupanya Nabi Adam dudoe ka jak peugah keu lé Iblih, "Adam, Allah na reuncana geuneuk peuteubiet gata lam syeuruga." Geuseuôt Nabi Adam, "Hana mungken, nyoe." Nyang ka eu bak kayèe nyan han geubi pajoh. Padahai geubalek lé Allah, meunyoe ka pajoh Adam, nyan boh kayèe khuldi, khuldi nyan keukai. Kah keukai lam syeuruga Adam. Tapi Allah han geubi pajoh. Tapi meunyoe ka pajoh kah keukai. Tapi meunyoe hana ka pajoh kah keuneuk peuteubiet lé Allah. Nyan, ibalek Allah han geubi pajoh. Iblih yue pa. Nyang keujeuet akai Iblih balek fakta. Ureueng balek-balek fakta nyang tinggai Iblih. Lam syeuruga kon lagèe nyan ka. Irayu bak ipeubloe nan Tuhan beudeumi Allah Adam. Ka pajoh Adam dua, pajoh dua, pajoh. Nah, pajoh pun Siti Hawa, ban dua geumeurabah. Oh, lheueh pajoh nyan, nyan keuh hikmah. Gara-gara pajoh nyan, keuleubehan hikmah keu geutanyoe, Allah neupeugét donya. Donya. Geupeugét donya lé Allah, geucok keu Nabi Adam, geupeutreun donya. Cukôp seunang Iblih. Pakon Nabi Adam ka Geuruwah keunoe donya, jih teubiet. Ya, ni akai ureueng brôk até. Watèe gob beureuloh, rupanya reuloh droe. Droe-droe reuloh. Nyang keujeuet na akai ureueng laén. Gob beususah, teududoe droe-droe beususah. Nyang dukon-dukon sampai peukeunong gob peumaté man jih, udép sabe jih pike ya. Peukeunong gob. Beumaté gob, beusakét gob, beupula-pula pinggui gob. Entah dudoe cit lagèe nyan cit. Adak malée dukon-dukon meukaya tu. Dukon habéh peukeunong gob. Meunyoe cit ipeukeunong-peukeunong gob dukon, nyan murai dukon nyan tu ureueng gasien peukeunong. Adak malée cit ka peukeunong. Syaroni dia keu di Jakarta. Anak kan tak dengar. I Bobby Medan. Baroesa BRI tukang BK. Jokowi dah peukeunong. Semua nyang ni sekarang. Nyang kan, nyang nak ada peukeunong dan budak wah. Ka, rupanya Iblih nyang geupeuteubiet cit u donya. Nabi Allah Adam meunan treun u donya nan teupeue buet Nabi Adam beuh. Mau. Itu pekerjaan pertama. Meunan treun u donya mo nyoe Nabi Adam. Beliau menangis. Neumo Nabi Adam, un, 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 un. Nabi Adam ngon Siti Hawa geupeupisah lé Allah. Saboh riwayat Nabi Adam di India, Siti Hawa keudeh u Jeddah. Pakon geuboh nan Jeddah? Sebenarnya bahasa droe kon Jed, Jiddah. Jiddatun artinya nenek perempuan. Bahasa Gayo Pidie peue? Mayeuk. Mayeuk. Jiddah. Mayeuk. Watèe geupeutreun lé Allah gara-gara geupajoh boh khuldi lé Nabi Adam, teusut pakaian syeuruga bandua teulheueh. Kôb malèe Nabi Adam, geucok bak kayèe lam syeuruga meugeutôb keu droe ngon tôb aurat. Saboh. Gara-gara peubuet saboh larangan Allah, geusut pakaian lé Allah. Nyang keudua, geupeuteubiet lam syeuruga lé Allah. Tiga salah lam syeuruga geupeuteubiet. Dua. Nyang keulhèe geupeupisah ngon peurumoh. Nabi Adam di India, Siti Hawa di Jeddah. Nyang keupeuet Nabi Adam geutueng tobat dan jak u Arab. Nyoe peuet macam nyoe han geuteumeung lé Nabi Adam, tapi peuet macam nyoe geubi keu umat Muhammad lé Allah. Nyan nyang aneh. Putar tu, Nabi Adam sigoe salah teusut pakaian syeuruga, sigoe salah teusut bajèe teupeu teulheueh Nabi Adam. Itanyoe meuploh ribèe goe salah mantong geubi bajèe lé Allah. Nyang sayang Allah keu umat Muhammad. Itanyoe sabe-sabe salah geubi bajèe Tuhan. Ureueng meuzina, ureueng meuzina ka isuet bajèe geubi meuzina. Tapi lheueh meuzina nyan isôk bajèe lom geupeugah lé Allah, jeuet mantong isôk bajèe. Padahai Allah Taala ka jeuet geupeugah. Meusti lheueh meuzina, lakèe meu'ah, dicontoh, lheueh meuzina, geupeuphèng aki ban 12 jam, geupeukreueh ju aki meunan. Hana peurapat di, hana jaroe teuphèng meunan. Meutajak keu meunoe kan ka jeuet isôk bajèe. Keu tajak meuteuphèng lagèe layang awak nyang peuék-peuék. Keu tajak bak jalan, ikeu lagèe, oh, layang Aceh beutôi teurajèe tu. Teuh laén nyan ka teuphèng, oh, nyan layang buleuen, itlét, ha. Tapi Allah geupeusok pakaian. Nyang keudua, Nabi Adam sigoe salah teubiet lam syeuruga. Tanyoe umat Muhammad sigoe beutôi, sigoe beutôi tamong syeuruga. Neupatéh droeneuh sigoe beutôi tamong syeuruga? Sigoe ureueng dosa geumeulayeue céh bak ma geukafé. Kafé gobnyan. Rupanya watèe keuneuk maté nyan, roh geuteumeungkot, "La ilaha illallah." "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Soe nyang akhé udép jiteumeungkot la ilaha illallah, tamong syeuruga. Kan ketiga kan itu. Udép tanyoe salah sabe-sabe. Watèe maté teumeungkot nyan, nyang keu tiga nyan tamong syeuruga. Nyan dakhalal jannah bighairi hisab. Hana hisab. Nyan ban pakon, karena bak pintoe syeuruga la ilaha illallah meutuléh. Maka soe nyang kheun la ilaha illallah watèe maté, teungku lagèe meuteuga remote, jiteuha di pintoe syeuruga. Nyan, puta ka keudua boh keulebihan deh. Nabi Adam sigoe salah teubiet lam syeuruga. Dia sigoe beutôi tamong lam syeuruga. Dibalik dah. Nyang keulhèe, Nabi Adam sigoe salah gara-gara pajoh boh khuldi geupeupisah ngon peurumoh lé Allah. Itanyoe meuribèe goe salah cit tepat-tepat ngon peurumoh. Mupakat peurumoh lom salah. Tapi meunyoe macam peurumoh. Hana seumayang, lakoe hana seumayang, peurumoh hana seumayang, dua-dua geugét dapat jih nyan. Aneuk-aneuk hana seumayang, saboh weue laju inan. Nyan jeuet keu lé rumoh, meusaboh rumoh hana seumayang, peue takheun rumoh, ma weue jeuet keu. Sebab ilmu ilang weue. Lakoe buka sabu-sabu, rupanya lheueh tamong lakoe, i peurumoh, i luwa, nyan jibuet. Teudak sapat lam penjara sapat dua. Nyan, Nabi Adam sigoe salah geupeupisah ngon peurumoh. Nabi Adam, alèh nyan geutueng tobat keudéh u Arab payah jak. Payah jak u Arab keudéh. Itanyoe teungku hana payah jak u Arab. Salah i luwa keuleumbu, lam keuleumbu geutueng tobat lé Allah. Lam keuleumbu. Salah i luwa, lôk dalam. Lam keuleumbu, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, aléh ya Allah, aléh kuselingkuh ya Allah. Aléh ya Allah, mulai singoh ya Allah, dan kuapé-apé kupai baco, aléh ya Allah, aku." Geutueng lé Allah. Geutueng. Lakoe lagèe abang nyan peurumoh salah lôk julang keuleumbu, astagfirullah, astagfirullah, aléh Allah. Geutueng hana payah jak u Arab. Ureueng-ureueng pajoh korupsi, hana payah jak u Arab. Astagfirullahalazim, jinoe bak pulang péng mandum, ya Allah, aléh, aléh, ya Allah, aléh. Hah? Geutueng. Rupanya Nabi Adam meunan treun u bumoe, teungku geumoe Nabi Adam. Un, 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 geumoe. Di na treb geumoe Nabi Adam. Na riwayat rab beng herjot moe Nabi Adam. Geumoe sabe-sabe, ie mata Nabi Adam itrön ilée, ie mata Nabi Adam jeuet keu laôt likot. Ka lagèe krueng laju ie ilée keudéh, ie mata Nabi Adam. Rab beng herjot geumoe. Rupanya timoh bak kayèe dua bak. Bak ie mata Nabi Adam. Nyang peurtama, pohon kayu manis geupeugah lam kitab. Na teupeue pohon kayu manis? Kulét manéh. Nyan geuphon timoh bak ie mata Nabi Adam. Nyang keudua, bungong lawang kleng. Bunga lawang nyang hitam sekali, Bu. Na deungoe na? Hana rab até. Kadang anu mi tu buat tu. Iplueng anu mi kadang ada mi. Engka dia lagi muda. Lalé mama lalé. Kan? Bocah deungoe. Meunyoe meunan dua macam bak kayèe, bungong lawang kleng ngon kulét manéh. Timoh bak ie mata Nabi Adam. Geumoe sabe geupeugah keu binatang lé Allah. Dan jeuet binatang jak jieb ie mata Nabi Adam. Watèe jieb ie mata Nabi Adam, binatang jipeugah haba sabe-sabe binatang. Nah, nyan geupeugah Allah Taala. Jadi, nyang teupeue bahasa binatang, itu nyang ka teupeue, tapike keu Nabi Sulaiman lah kan. Nabi Sulaiman jeuet peugah haba binatang, Nabi Adam tu geuteupeue, Nabi Muhammad leubeh lom. Rupanya binatang-binatang jak jieb ie mata Nabi Adam, teungoh jieb nyan peugah lé binatang, "Hah, mangat that ie nyoe?" Kok mangat nyoe, mamèh that nyoe. Ie mata Nabi Adam. Geudeungoe lé Nabi Adam. Watèe geudeungoe lé Nabi Adam, malèe Nabi Adam. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, ada apa, Adam? Binatang, ya Allah, éjek lôn, ya Allah, peugah ie mata lôn mamèh that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon bak jih mantong mamèh mangat. Bak lôn leubèh nikmat, leubèh leumak, leubèh leuzat bak lôn ie mata ureueng nyang mawöt ingat keu desya." Nyang keujeuet, ie mata ureueng nyang mawöt ingat keu desya nyan cukup mangat bak Allah Taala. Dan leuen apui nuraka ngon ie, ngon ie leuen apui nuraka. Di donya teutuntong ngon peue teusiram? Ngon ie teusiram, bensin nyang teumeuleubeh. Ngon ie cok ie siram. Ternyata apui donya leuen ngon ie. Meunyoe meunan apui nuraka ngon ie cit leuen. Ngon ie peue? Ngon ie mata. Ie mata ka, ie mata ureueng nyang mawöt ingat keu desya. Lhèe boh ie nyang paleng gèt lam donya, sineuk. Peue na ie keuneurèe nyoe, peue hana. Lhèe boh ie lam donya nyang paleng gèt. Nyang peurtama, ie nyang paleng gèt, ie nyang jiteubiet bak aroe Nabi. Watèe prang ureueng ka abéh grah, watèe nyan hana ie, payah that ie di Arab nyan. Nabi neupeugah jaroe meunoe. Ban neupeugah jaroe meunoe nyoe bak jaroe Nabi, bak ceulah-ceulah jaroe Nabi teubiet ie, ureueng meurungkot-rungkot jak jieb. Mandum meuteumeung jieb, mandum puas. Nyan ie nyang paleng gèt lam donya. Nyan di ateueh ie mutlak. Saboh, nyan ie nyang paleng gèt. Nyan tiga atau jiteubiet. Dah na jiteubiet lé, sabab Nabi hana lé. Nyang keudua, ie nyang paleng gèt, ie nyang jiteubiet bak gaki Nabi. Tapi kon Nabi Muhammad. Nyan gura tu. Dah cit Nabi Ismail. Watèe Siti Sarah neuplueng-plueng antara Bukét Safa dan Bukét Marwah. Rupanya Nabi Ibrahim geukeubah inan bak muglueng-muglueng Nabi Ismail, geuplueng lé Siti Sarah keudéh sang-sang ie sagoe jih. Padahai keunong pantulan cahya mata uroe ateueh batèe Teungku meublek-blek, geupike ie Teungku, trok keudéh ka kon ie, geubalek keu keunoe, sang-sang ka hinoe, geubalek keunoe, tujoh goe bak geuplueng-plueng nyan. Beudôh malaikat geucok tungkat, pam, geutok lé malaikat bak ujong gaki Nabi Ismail inan. Bak muglueng nyan, pam, beureutoh ie, buk, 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 jiteubiet ie. Nyan kheueh ie nyan. Sira geuplueng geukheun lé Siti Hajar watèe nyan, "Zam-zam, zam-zam, zam-zam." Peue ta zam-zam? Meutamon, meutamon, meutamon bak gata. Kumpul, kumpul, kumpul. Sangkira hana geukheun nyan, ngop Arab nyan ngon ie zam-zam nyan. Nyan ban teuga ipo ie. Rupanya gara kheun zam-zam, zam-zam, zam-zam. Meumeutamon teuk, jeuet keu mon, geuboh teuk mon, geuboh nan mon zam-zam. Nyan ie nyan hana habéh sampai kiamat. Ie zam-zam hana habéh-habéh sampai kiamat. Meujuta ureueng geucok, geujieb, geupuwoe, macam geupeugah, geumanoe dan macam-macam. Ijép lé ureueng hana pré meunan. Nyan jipo ie nyan, pum, meunyoe ta-eu nyang lam mon ipo ie zam-zam nyan, sadub ngon ipo nyan beudea ka peuet tujoh. Hana tho-tho ie mon nyan sampai kiamat. Dan air paling tersteril di dunia. Nyoe ie nyoe ka gleh nyoe ka. Nyan li mineral. Nyan cicok ie nyoe keubah meu-3 thon, 4 thon, ikheun lom. Tapi cicok ie zam-zam keubah meu-20 thon lagèe that, hana ikheun lom. Ya, nyang pernah dibuktikan lé ureueng nyang ahli ie jameun. Awak-awak ahli ie awak luwa nanggroe nyan watèe nyan ujeuen teuga that-that i Arab, karena mon zam-zam keu lam lhok keudéh meubukét meujitron ie mandum brôh-brôh ipeutron lam mon. Ibeudôh jak cok lé awak ahli ie nyan ipeuriksa ie. Biasa keulebihan ie mon zam-zam kon hanya jeuet keu ubat peunyakét. Geupeugah lam kitab, soe nyang seuréng jieb ie mon zam-zam, besar Beuseuréng tajieb ie mon zam, man kiban cara Teungku, engkeu tajak u Arab. Man bèk tajak u Arab, ikheun kiban cara Teungku, ie mon bo neujeuet ha. Kiban cara nyan tu. Soe nyang tahu pipa dari dia keunoe. Man meunyoe ka seuréng tajak-jak, ka seuréng tajieb kan? Ya, meunyoe trok u Arab, dalam meuseujid cit ie nyan meudum, ya. Ya. Jadi, ie nyang keudua nyang paleng gèt, nyang jiteubiet bak gaki Nabi Ismail. Bunoe ie nyang jiteubiet bak jaroe Nabi Muhammad. Nyang keulhèe, Ie nyang paleng gét di donya na hinoe lam gampông keuneurée. Nyan nyang luar biasa. Deuh inoe lam gampông tanyoe. Lôn peugah. Inoe ka tinggai inoe lôn teumpat kan? Ilôn ka nyoe pih teukeujot. Rupanya na ie nyang paleng gét di donya inoe keuneurée. Pat? Nyang keu ie teubiet bak mata umat Muhammad. Nyang teuingat keu desya. Teuingat keu desya, brum, tamong, brum, ru ie mata. Nyoe ie mata nyoe geutampong lé malaikat. Singoh watée tanyoe tamong neuraka geupeuek watée brum geupeuek ateueh tanyoe keunong bak muka leupie bak dada sab-sab lam gaki. Ya, meunyoe ie teuingat keu desya. Tapi payah katanya. Cit hana patéh nyoe tre jeuet abéh dakwah nyoe, dakwah nyoe. Dakwah trok rumoh neupeuleueh lampu-lampu nyang dalam seumayang Isya dan seumayang Isya. Siduek siat mupakat lakoe ngon peurumoh dua teumantong lam kama, duek peuleueh lampu ingat keu desya beuteumong cit teuh itu. Heutak keudeh. Teuingat keu desya ka teumong teukhém. Taduek tapit mata. Geutanyong lé peurumoh, "Keupeue neukhém? Kiban neukhém?" Watée tameucewek dua jameun na. Ya, reubai tangen lam blang na. Reubai tangen watée jijie keupui keunan. Beukhém lé peurumoh. Geutanyong lé teulakoe, "Man peue takhém mata?" "Phon teukhém, watée reubai tangen nyan, lôn ateueng-ateueng rhot, lôn ka laén keubeue." Hai, teuingat keu desya, teukhém kon teumong. Beuteumong. Na ureueng inong inoe di Keuniré, malam uroe raya, ubé raya, malam uroe raya, ubé raya, geumoe, udah raya, geumoe, udah mandi, geumoe. Tapi kan teuingat keu desya. Lakoe paléh. Abéh tanyoe takue akai geupeudoi inong laén. Ingat, nyang peurtama, ie teubiet bak jaroe Nabi, keudua bak gaki Nabi, keulhèe bak mata umat Nabi. Jadi ulama-ulama le geumoe tu. Ingat keu desya. Nabi tanyoe, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullah." Nabi istighfar, Nabi macam-macam na ureueng peugah. Na nyang peugah 100 goe seumalam. Na nyang peugah 70 goe Nabi. Tapi keu Nabi hana desya, keupeue istighfar Nabi? Duek Nabi hana desya, istighfar lakèe amphon bak Allah. Tanyoe kôb jai desya. Hana meunan istighfar. Meunyoe meunan Nabi Allah Adam nunggu ka keu geumoe sabe ka. Nyan Nabi Adam. Di Iblih watèe treun u donya nan tuho jak phon. Iblih nan tuho jak. Hana deungoe lé ya? Nan tuho jak Iblih meunan treun u donya. U laôt. U laôt jak. Phon-phon treun u donya u laôt jak. Nyan bèk salah deungoe, bèk teuk na lakoe ureueng jak u laôt, teugoe lakoe ka peugah, "Oh, kayoe Iblih nyoe." Na ka puwoe péng Iblih. Geutanyong lakoe, soe peugah, "Dak on kuai peugah jak u laôt Iblih." Cit deungoe peugah, Iblih jak u laôt ka jak kawén kong. Iblih jak u laôt kon jak manoe, jak peugah bak eungkôt. Bak soe laôt. Phon treun u donya nyang keu nyan Iblih. Jak mupat ilèe Iblih. Jak peugah bak eungkôt-eungkôt. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka geukutok lé Allah. Nabi Adam ka geuteubiet lam syeuruga. Jak peugah keu Nabi Adam. Meunyoe bahasa lagèe nyoe peue tai gosip. Gosip. Jak peugah nyang mupat. Di eungkôt bai deungoe peugah di bak eungkôt laén, eungkôt laén peugah bak eungkôt laén, ka keuh peugah ju informasi nunggu bak grup lagi ju. Oh, ayo na grup. Watèe bagi ju mandum ka peugah-peugah ngon saboh laôt, ka peugah-peugah keu Nabi Adam. Neukalon lé Allah Taala meunyoe basa nyoe, oh, meunan akai eungkôt. Rupanya supaya haba nyoe bèk trok lé u darat, geumadai laôt, geucok eungkôt lé Allah. Watèe nyan eungkôt na lidah nyoe, geucok lidah geupinah lé Allah. Geusuet lidah, nyan keuh jeuet eungkôt hana lidah. Nyang geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Penyebab binatang eungkôt hana lidah gara-gara peugah keu Nabi Nabi Adam. Ya, nyan peue tanda neukalon. Nyang keujeuet ureuëng meuupat di akhirat geusut lidah lé Allah. Nyang keujeuet eungkot hana lidah, hana patéh neupreh teungoh mugée teujak beungoh iba, iba eungkot. Mugée, eh! Eungkot saboh, surée, surée, nyang na lidah beuh. Cok di awak mugée, empat eungkot neucok lidah droe neumijok. Tapi neu binatang laén keu na lidah. Manok na lidah, iték na lidah, kaméng na lidah, leumo, ubé tilop miradu lidah. Tapi eungkot hana lidah, geupinah lidah lé Allah. Nyan, kan? Nyang keujeuet gara-gara meuupat geupinah lidah. Nyang keujeuet ureuëng meuupat di akhirat geusut lidah droe. Nyang meuupat nyan boh peugah ngon ureuëng ataupun bahasa ureuëng nyoe tuléh. Nyang tuléh bak media, tuléh bak TikTok, tuléh keu gob. Peugah-peugah. Geusut lidah di akhirat. Meuupat jih nyan. Nyang keujeuet uroe nyoe ci neukalon, polisi kan, meusti polisi naik u rumoh droeneuh teujadi pembunuhan. Plok, itôb ureuëng maté. Nyan meunyoe maté gob ban neujak sikin na bak pruet mantong. Jeuet rungkong maju bak sikin tadi. Hana jeuet, pakon. Watée jak polisi uroe nyoe na bak TKP, ié DD keunoe, barang bukti. Nyan bak ié sikin, nyan sikin nyan isok jaroe aju, isok plastik, awak nyan pakai sarong jaroe, isok sikin, pasoe lam plastik. Pakon nyoe bak goe sikin nyoe ipereksa, ié teuk ngon kaca pembesar. Pakon deuh sidik jari. Meunyoe deuh sidik jari, icepat, itusoe pembunuh ujong nyan kan. Pakon ipereksa sidik jari. Rupanya jaroe peugah haba. Jaroe nyoe peugah haba, si pulan pembunuh. Nyan jak seutôt polisi, seutôt sidik jari. Maka uroe nyoe tajak luwa nanggroe, peugah paspor, peunteng sidik jari icap. Ndak meudeh kon jeuet aki-aki juga, peuduek aki mantong. Jaroe ipereksa. Ndak meudeh kon mangat tacok cék nyan, peuduek bak droe. Buang dan droe, kacok tu bah bah. Hanjeuet, beusidik jari jih. Lheueh teken, cap jempol, sidik jari. Pakon ipereksa jaroe, jaroe jeuet keu barang bukti. Maka geupeugah di ayat Yasin, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Ya, rupanya. Ini polisi jarang, polisi itu pun jadi. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim," akan troh saboh uroe nyan geugunci babah lé Allah. "Nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim," nyang peugah haba jaroe. Ya, geupeugah lé Allah Taala lam Yasin. Singoh di akhirat jaroe peugah haba. "Wa tashhadu arjuluhum," saksi gaki. Jadi jaroe peugah haba. Nyang keujeuet uroe nyoe, pembunuhan jaroe, sidik jari minta. Banyak jaroe, cepat ureueng. Meunyoe bak babah, siculek ureueng tu. Ni dia bak babah soe bunuh, di ureueng pembunuh, mesti droe pembunuh. Gitu. Kan lom dah. Kan dia bilang, lom top jih, Pak, nyang pungo tu. Hana geupeugah nyan, "Bukan saya, Pak, bukan saya." "Bukan saya, yuk ke kantor." Trok kantor, siap diperiksa sidik jari, ini tangan siapa? Sidik tangan siapa? Ipereksa jaroe droe bunuh. Ya, ipeugah jaroe lôn po. Padahai abah geusulet peugah, babah hana geupo, tapi jaroe peugah haba. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ureueng meuupat geusut lidah di akhirat. Nyang yo tu nan teupeu? Nyang yo tu. Watée maté geupeukreueh lidah, nyan nyang yo. Hanjeuet kheun la ilaha illallah singoh, gara-gara meuupat. Sebab ini lidah geusut, bunoe eungkot geusut lidah. Lidah ngon até nyoe teupeu meusambong jih. Neupatéh meuhan lidah ngon até meusambong. Meusti na dokto malam nyoe, dokto beudah na malam nyoe. Meusti na dokto beudah, ci neutanyong bak dokto beudah. Lidah ngon até na meusambong? Ijaweueb lé dokto beudah, hana meusambong. Ureueng teuiplah isut até lidah keudroe, nyo kan? Hana meusambong. Hana meusambong. Meunyoe kheun nyoe, fisik jih hana meusambong. Memang hana meusambong, lidah, muhu, keudeh bak até hana. Tapi nyoe na hubungan jih. Maka ci neukalon teuk iman manusia ikrar dengan lidah, tasdik dengan, ya, keudeh fungsi lidah, baca ngon lidah. Watée baca, "Asyhadu an la ilaha illallah," ngon lidah. Tapi até tasdik. Peue tasdik, ipeubeutôi lé até, ikheun lé até, "La ilaha illallah," bak babah, bak até, "La ma'bud bihaq illallah." Hana Tuhan nyang lôn seumbah deungon seubeuna seumbah melainkan Allah. Allah, ya, bunga-bunga. Sini untuk uroe nyoe, tanyoe bacut-bacut, ada nyang butuh. Butuh antara lidah ngon até nyan, uroe nyoe ka hana bunga teuh. Babah la ilaha illallah, la ilaha. Até nyan lé. Kira, ini jak dakwah ngon lagèe. Nyan dakwah duek, tapi HP hana lé ni. Teng di keu gob. Prak lé putôh, iya nyang kirém keu gob. Putôh, iya banjir. Puak kirém. Na lé bala. Brat ujeuen. Nyang keu nyan ni, habéh dakwah-dakwah hana lé ngon até. Hana lé konsen, hana lé tingkat ngon até. Ya, kadang nyang nan deungoe, nah, nyang burong. Ya kan? Actually, ini bak dakwah ni, ya, ben itu dulu, ngon di samping, ya. Nah, nyang habéh Quran dah, bego, ikut di Quran, ya, dengar. Hingga khusyuk. Seumayang dengan ureueng hana ni, hana ni. Meuratéb ni. Meuratéb kan, la ilaha illallah. Babah, baca dikheun la ma'bud bihaq illallah. Hana Tuhan nyang lôn seumbah deungon seubeuna-beuna seumbah meulainkan Allah. Sireutoh goe meuratéb, han item kheun bang sireutoh goe lé até, lhèe goe meuteumé kheun jeuet. Lhèe goe ikheun lé até la ma'bud bihaq illallah. Tapi lhèe goe payah. Cina tu tengok ureueng tajak bak Samadiyah gob, la ilaha illallah. Dak makan kebanyakan, la ilaha illallah. Dak lewat moto Avanza saboh, han keunan keu moto nyan, la ilaha illallah. Siap keu kuda moto beutôi ureueng nyan. Oh, Kak Mah ka trok. Adik, adik, adik bang nyoe, adik bang nyang meuninggai nyoe. I Banda nyan. Ka trok Ibrahim, la ilaha illallah. Abéh nyan, tiba-tiba moto beutôi, tiba moto dulu. La ilaha illallah. Pulang deungon Samadiyah ibu. Nyan teumpat ibu. Beudalam la ilaha, kupi, kupi, beudalam, kupi, kupi la. Cimpai mula kaba, dah kena dia, kena. Hana nak ibu teh kacau bola. Ikot, muka boh-boh ya lah. La ilaha illallah, la ilaha, mentang di jalan la. Kita mau motor ke bawah, kita bang biko, oh, kita mau biko, jadi ikut lu ya. La ilaha. Aku jangan beli. Nyan deungon tak tahu. Nah, ni. Rupanya nyoe lidah nyoe ngon até, até hana ada. Meunyoe brôk até deungon lidah hana fungsi. Nyang yo teugalak mupat kheun keu gob até maté, geupeukreueh lidah itu, até ka kreueh, até ka kreueh. Até kreueh, até kreueh lidah. Udeb tanyoe rumoh lagèe kipah angén. Lalu kipah angén ni rumoh. Mesin-mesin hana udeb, diputa kipah. Hana mungken, hék taputa-puta, ka teudang. Taputa, teudang ni dah mesin ka kreueh. Teuh tapeuriksa dalam mesin hana keunoe minyeuk. Mesin hana taboh geumoe, hai puta. Até hantom keunong geumoe, hantom keunong istighfar até, hana tapeuubat peunyakét até. Até tanyoe teungku peureuseh lagèe bak meusén nyan bana geuratan, sineuk geuratan, hana taboh minyeuk geuratan, tamah geuratan, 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 bang kamoe geuratan, meusén nyan buta lé. Até nyang keunong, asai kana buet maksiet, kana iri, na dengki lam até, nyan brôk até, brôk, brôk, kreueh até, nyang keu lidah hana fungsi, tem até, nyan beudah meuimeum beuraté. La ilaha illallah. Teuha babah, teusét lidah. Ah. Beutôi lagèe mumpuk, oh, ma, oh. Geupeuraté lom bingung, "La ilaha illallah." Itu kata that. Ah. Beutôi lom bingung, ah, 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 kamu mau kan? Jangan mikir, man. Ilong, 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 pakai. Nyoe nyang paleng ya, nyang teumaté kreueh lidah gara-gara galak meuupat. Ya, dak bak TikTok bèk meuupat-meuupat. Geuseuôt lé ureueng nyan, ya, meunyoe bak TikTok, ya, keu ureueng komen. Ya, ureueng komen-komen nyan peue tai kheun? Peue tai kheun istilah bak TikTok, peue tai kheun? Netizen. Aci netizen. Ente jen, jen, jen nyang bilang. Bahasa Indonesia netizen. Jen itu jin. Nyang keupeutôi jén-jén nyan roh keunan. Nyang keuneuk tapeudurot jén nyan, nyang teupeue jén nyan. Nyan meunyoe bak TikTok pasti tuléh lom. Geuh beuraya, geuh mupat. Keu soe kamupat? Keu soe? Nyan bak dakwah. Meusi bak dakwah hana kupeugah meunoe droeneuh pih hana neuteupeue. Bèk keunong-keunong gob teungku dakwah, lam keuleumbu bèk dakwah hai bangai. Keujeuet teukeudeh keu nyan ka meurumpok ngon lôn. Nyan keuh bèk sampai kah jeuet keu netizen jih nyan. Maté keu keureung lidah. Nyan. Maka nyoe keuh phon-phon jén itreun keunoe u donya, keudeh jak u laôt. Nabi Adam geuduek geumoe, un, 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 ka meuthon-thon geumoe nyan Nabi Adam, beurangkat Nabi Adam. Tinggai keu peurumoh lôn. Ho, Siti Hawa. Meugeujak, mata uroe cukôp suboh meugudong-gudong. Naleueng tan timoh sibak, bak kayèe tan na sibak. Meunaleueng tan timoh siok. Silop hana soe meukat, lam soe meukat silop hana ureueng. Geuneuk ék RBT hana ureueng. Neuk ék ojek ngon Gojek hana. Sidroe keuneuk beda geujak, ayo tak teh. Udeh keu barat, barat. Model geujak. Marah satu tapak tu, raya dia dah. Tak tengok ni fikir dia dah. Kudeh barat keu geujak. Geujak meuploh-ploh thon lam uroe tarek nyan, ci neubayang, hana pat piôh, hana pat piôh. Dak meunan lagèe nyoe jipiôh bak kafe, jeuet ngon nyan dek espresso nyan na. Awak meuka bakso bim sidroe dan. Awak meuka es campur, ha. Dah jak di sidroe. Beutôi-beutôi geujak. Jak sita Siti Hawa. Trok u Arab geujak. Watèe trok u Arab keudeh meurumpok di bukét saboh manyang, tinggai Nabi Adam payah taék di bukét nyoe. Nyak leubeh jiôh lom deuh takalon ureueng, nyoe tanyong manyang ka deuh takalon ureueng nyoe. Ék ateueh bukét nyan, troh ateueh bukét nyan neudong Nabi Adam. Kalon di Nabi Adam. Watèe neumeudoa Nabi Adam, inan meulakèe Nabi Adam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah. Peutan treb ka pisah kamoe dua, ya Allah." Rupanya meudeuh di Siti Hawa deh. Nyan keuh bukét, nyan geuboh nan di Arab, Jabal Rahmah. Nan teumpat. Lewat Jabal Ghafur. Keunan, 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 keunan. Ka? Nyan geuboh nan Jabal Rahmah. Rupanya deuh ju dara barô geuideh, deuh Siti Hawa. Nyang keujeuet ureueng teuka trok u Arab, teuka trok di bukét nyan, nyan Ureueng sengaja u Arab, watèe trok, akhirnya bak Jabal Rahmah, nyan meudoa. Nyan meunoe cara meudoa. Nyoe lôn prediksi lôn. Nyang muda-muda, nyang muda-muda, muda-muda, meunan doa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubri dara barô keu lôn saboh, nyang cantik, nyang kaya, nyang putéh, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyang kaya, nyang cantik, nyang putéh, nyang saleh. Kok lengkap cara lakèe. Aneuk miet muda. Nyang gadih-gadih trok keunan ék. Mungkin nyang meunoe jih meudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah." Pura-pura ngon roh lah, ya jadi. Di keulinto keu lôn saboh. Nyang ganteng, nyang kaya, nyang saleh, nyang saleha, nyang saleh, nyang kaya. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang gadih-gadih. Tuha-tuha. Tuha. Kana aneuk-aneuk, kana peurumoh. Lôn keunan meudoa ni. Man peulakèe teungku, lakèe dara barô. Man kana teungku, lakèe tamah. Peurumoh likot, ganyai keu, kheun bak peurumoh, "Ya, amin beuraya kan keu." Amin beuraya, doa beu baca. Doa, "Ya Ilahi, Ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Bak keudroe hana likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai ya Allah ureueng keunirée, meuseun tahan that tapi bodi ancô that. Peurumoh likot, hana geudeungoe likot. Amin. Adak meudeungoe-deungoe lé peurumoh, pangan batée bak ulée lakoe geupeue. Bah, nyan kan ka meuah bah. Kemudian tu dia kapeue dah meuah bah. Rupanya di peurumoh likot, manok ladroe lom. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi ya Allah lakoe lôn bék meukawen laén. Ilakoe lakée tamah, ilakoe peurumoh nyan bék lé. Geu-eu lé malaikat, geu malaikat ikeue bunoe kali ka keu namé, nyoe ka peugah bék, tuan tu ulée beudua lé dijak ka. Rupanya, dah ilée na deungoe. Dak meudeh rupanya lé bungo peugah, di mana peugah keadaan belum ujian kan? Rupanya geutreun Nabi Adam dari bukét nyan, ka deuh Siti Hawa, meureumpok deungon Siti Hawa. Nyan keuh bak meureumpok nyan geuboh nan teumpat meureumpok Padang Arafah. Keupeue geuboh nan Arafah? Kenal bahasa Arab, araf, Arafah, kenal mengenal. Awwaluddin ma'rifatullah, kenal ke? Awai agama taturi, jadi makrifah mengenal. Arafah, meuturi keulayi Adam ngon Hawa. Nyan jeuet geuboh nan Padang Arafah. Jadi, Jabal Rahmah nyan na dalam Padang Arafah. Ya, ni kalau lagée manasik haji mah, nyang rugoe tajak peue cit. Dak neujak-jak singoh umrah kan tu, oh. Cek trok keunan ka teuingat nyoe ka geuh-geuh lagi. Ya. Watée meureumpok ngon Siti Hawa, hana geutanyong Nabi Adam, "Bak rumoh soe ka piôh?" Bukan rumoh mau deh. Hana geutanyong ho kajak. Ban meureumpok Adam ngon Hawa langsung iteubiet su bak babah. Rabbana zalamna. Na meuhi beudoh bulée nyoe. Na meuhi beudoh bulée nyoe. Oh, bulée dan pun beudoh. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana, hai Tuhan kamoe. Zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Ya. Nyoe ka meureumpok ngon geukheun Tuhan meunoe phon. Geupeugah lé Allah lam syeuruga, "Wa la taqraba hadhihi syajarah," bék kaputoe droe keu ngon bak kayée nyoe. Meunyoe kapajoh, fatakuna minadh dhalimin, kah zalim mantong. Geupeugah meunyoe kapajoh. Nyan keujeuet Nabi Adam geukheun kamoe ka zalim, ya Allah. Ka geupajoh. Geukheun, "Rabbana zalamna," kamoe ka zalim, ya Allah. Rabbana zalamna, ya Allah, wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin. Kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Peue rugoe? Rugoe donya, rugoe akhirat. Maka neupeuamphon kamoe, Rabbana zalamna, Rabbana zalamna. Hék ngon Rabbana zalamna nyan, meunyoe basa tanyoe, Teungku, Allah hana neupeureumeun lom, meunyoe basa tanyoe. Hana geupeurumoh lom. Ka hék meuthon-thon ngon Rabbana zalamna. Bak saboh watée Nabi Adam geukayét doa. Meunyoe bahasa ureuëng peugah surat, geupeugah tembusan di Nabi Adam. Geukayét. Ya, meunyoe bahasa ureuëng beuet, tawasul. Peue tawasul Nabi Adam? Geukheun lé Nabi Adam, "Faghfir lana, ya Allah. Neupeuamphon kamoe, ya Allah, bibarakati Muhammadin." Ya, dudoe ujoe. Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Nyoe aneh. Pat, pat aneh. Tahu mana pat? Nyang aneh Nabi Muhammad kalau lahé. Manusia pertama Nabi Adam, Nabi Adam, Nabi Adam. Meunyoe rot urutan Nabi keu Nabi, Nabi 124 ribèe droe Nabi, nyang wajéb taturi 25 droe Nabi. Padahai lé Nabi Adam keu na Nabi Idris, na Nabi Nuh, na Nabi Saleh, Hud, Zakaria, Yahya dan sebagainya. Tapi Nabi Adam geulingkeue nabi-nabi mandum, geumeudoa ngon Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nyoe khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. La nabiyya ba'da, hana lé nabi óh lheueh Nabi Muhammad. Nabi Adam ngon nabi penutup nyan geumeudoa. Peue geukheun, "Faghfir lana ya Allah, bi barakati Muhammadin." Ampunkan Muhammadin. Ampunkan saya ya Allah dengan berkat, ampunkan kami berdua ya Allah dengan berkat Muhammad. Nyan keuh meugok-gok aras. Aras meugok-gok aras. Nan teupat aras? Aras nan teupat bak langét keutujoh. Aras bak geuék Nabi bunoe kana ngon silom. Nan teupat lam langét keutujoh. Ya, tu langét keunam. Ya, ya, langét. Rupanya nunggu, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watèe neupeugah lôn. Watèe neupeugah lôn, "Fayanfukhu min ruhi." Watèe neupruh neupasoe roh lam tuboh lôn. Watèe tamong roh lam tuboh Nabi Adam, rot ujong gaki tamong roh. Rot ujong gaki, ék roh, bacut-bacut, roh, bacut. Bacut, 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 trok bak lipat teuôt ipiôh. Dari lipat teuôt iék lom roh sab keunoe bak pusat ipiôh. Dari pusat iék keunoe u dada ipiôh. Dari dada baru iék keunoe u rukung. Nyang keujeuet, até teubiet roh nyoe nyan. Trok bak rukung, khok. Game over. Nyan habéh teubiet. Nabi Adam iék roh bôn. Nyan trok bak rukung, "Wa rafa'a ra'si," kheun Nabi Adam. Lôn beuet ulèe. Meubeuet ulèe Nabi Adam, wak meujukat ulèe ka diék roh keunoe, wak meujukat. "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Aku lihat pada tiang aras. Ya, watèe meubeuet ulèe, geukalon bak tiang aras. Maktuban, meutuléh bak tiang aras. Nya, bak tanéh aras nyan meutuléh. Peue tulésan jih, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nya. Jadi, kheun Nabi Adam, la ilaha, Nabi Adam, la ilaha, Nabi Adam, la ilaha illallah Muhammad. Watèe lheueh ngon droeneuh, ya Allah, meutuléh nan Muhammad. Allah Muhammad. Watèe lheueh ngon droeneuh, ya Allah, meutuléh nan Muhammad. Hana meulheueng, ya Allah. Hana iseulang lé nama laén, ya Allah. Lheueh nan droeneuh nan Muhammad. Meunyoe kon Muhammad nyan makhluk mulia, hana mungken sapat dua nan, ya Allah. Nyan, maka ya Allah, faghfir lana bi barakati Muhammadin. Neupeuamphon lôn ngon nan Muhammad nyan, ya Allah. Ngon nan Nabi Muhammad gohlom lahé. Neupeuamphon. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam." Nyan ka beutôi, nyan ka beutôi. Meunyoe nyan ka peugah ka beutôi. Geutueng lah taubat Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Nyan keulebihan Nabi kan. Jadi, meunyoe tapeugah panyang lom cerita, nyoe trok bak leubeh bunoe, leubeh silop, leubeh darah, trok bak nan Nabi. Geupeuamphon desya Nabi Adam ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Maka bak malam nyoe ujeuen jitôh bunoe talakée bak Allah, "Ya Allah, Nabi Adam neupeuamphon desya Nabi Adam, ya Allah, gara-gara nan Nabi kamoe. Kamoe nyoe, ya Allah, ureuëng keunirée malam nyoe, ya Allah. Meulakée bak Droeneuh, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe, ya Allah, ngon beureukat Nabi. Nabi kamoe ka lahé, Nabi kamoe ka wafeuet, kamoe ka lheueh meukanuri tiep-tiep thon keu mulod Nabi, ya Allah. Malam nyoe teungoh meupeugah lam cerita Nabi. Neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe nyang udeb, ya Allah. Amin. Neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe nyang ka hana lé, ya Allah. Neupeuamphon desya kamoe ureuëng nyang na di keunirée. Neupeuamphon desya panitia dakwah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang paleng rayeuk desya lam kawan nyoe. Desya lam kawan nyoe. Desya lam kawan nyoe. Desya lam kawan nyoe. Nyang paleng rayeuk desya lam kawan nyoe hana laén, ya Allah, si tukang dakwah nyan. Hana merasa buka cita buat jaroe dan mendoa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا يا الله بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا أقصى الغايات في الحياة وبعد الممات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ويا قاضي الحاجات، يا مجيب السائلين، يا رب العالمين، يا عليم أنت تعلم حاجاتنا يا الله، فاقض حاجاتنا وحاجات أهل بيتنا يا الله، فاقض حاجات أهل بلد الآتشة وحاجات أهل بلد فلسطين يا رب العالمين. انصرنا وانصرهم، انصرنا وانصرهم يا كريم. أهلك أعداءنا وأعداءهم يا رب العالمين، وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين والظالمين والكافرين. انصرنا يا الله فإنك خير الناصرين. انصرنا يا الله وانصر مجاهدين فلسطين من القوم الكافرين، من القوم الظالمين، من القوم المرتدين، ببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة، وببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، أجمعين. الله صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد